a trofeum, o które walczą siatkarze Brazylii i Serbii, powędruje teraz do Lipowskiego sektora na górę do A20, gdzie zostanie wręczony kapitanowi zwycięskiej drużyny. Kto to będzie, nie wiadomo, ale zapraszamy serdecznie. Proszę zobaczyć, jak efektownie prezentuje się puchar za zdobycie i wygranie siatkarskiej światowej. Ten punkt będzie nam oczekiwał na zwycięstwo finałowego spotkania.